بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чуьра 15-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай тахана цӀано юьйцуш, Бухари, Муслимца барт хилла долу хьадис дара-кх вай хьаоьцуш дерш. Аби Къатадагара деана хьадис ду хӀара, ансаричуьнгара. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول, боху цо. ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء. Кхо пайда бу хьадискахь деана, и гур дуьххьара Делан Элчано аьлла предложение иза хӀун ду? لا يمسكن أحدكم ذكره باليمين, боху Делан Элчано, шаьш хьашт кхочушдечу хенахь. Шаьш хьашт кхочушдечу хенахь шайн бехке меттиге куьг ма Ӏуттийла аша аьтту куьйга царна, боху цо. Аьтту куьйга царна шайн бехке метте, хьалхара бехке меттиг хуьлийла, тӀехьариг хуьлийла иза, цу тӀе куьг Ӏоттийш яц цунна. Куьг Ӏоттийш яц иза, нежелательно ду, аьтту куьйга царна цӀано ян, аьтту куьйга царна цӀано ян бакъо яц. Эру куьйга царна еш хилла Делан Элчано, эру куьйга царна де аьлла цӀано. ТӀаккха Делан Элчано гойту вайна, иза аравахар гӀиллакхаш, аравахар адабаш ду ерш. Иза бусалбачу нахана хаа дезаш ду, ткъа Делан Элчано дийцина ду яра. Делан Элчано ша хаам бина ду яра, бехке метте аьтту куьйга царна ма лоцийла аша, шаьш цӀано ечу хенахь аьлла. Цул тӀаьхьа шолгӀа делла деанарг хӀун ду, ولا يتمسح من الخلاء بيمينه аьлла. Иза вай дийцинарг ду иза, хьалхара меттехь цо аьлларг хӀун дара, бехке меттиг куьг ма Ӏуттийла аша аьтту куьйга царна, и шолгӀа, и цӀано ечу хенахь оцу боьхаллах куьг ма Ӏуттийла аша аьтту куьйга царна, боху цо. Шаьш цӀано ечу хенахь, я тӀулгаца йо аша иза, тӀулгаца дӀайоккху аша иза, цул тӀаьхьа эру куьйга царна цӀано йо аша хи царна шаьш еш елахь. И цундела вайна билгалдаьккхина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀано ян бакъо яц вай аьтту куьйга царна. И бехке меттиг хьалаца бакъо яц вай, бехке меттиг хьалаца бакъо яц вай аьтту куьйга царна. Цул тӀаьхьа, ولا يتنفس في الإناء, цул тӀаьхьа хи маларх гӀиллакх дийцина Делан Элчано, хи муха мала деза. ولا يتنفس في الإناء бохург ду, иза шаьш хи молучу хенахь, оцу хи молуш йолу оцу стакан чу, я оцу шишан чу са ма деа, боху Делан Элчано. Чу са ма деа оцу чу. И мерол, масалан, кружка хьалаайина цо молуш хилахь а, оцу чу мерол чу са ма детта, боху. Я хӀун цунах, шишан чуьра молуш валахь, оцу шишан чу дышать ма де, боху цо. Чу дышать ца деш мала, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цундела иза гӀиллакхашах гӀиллакхаш ду Делан Элчано гойтина, адабах, бусалбачу нехан адабашах адабаш ду уьш, тӀаккха Делан Элчано цу хенахь дийцина ду иза, и лоьраша хӀинца-хӀинца бен тӀаьхьа кхин а ца болабелла цу хӀуманашна, оцу шишан чу са деӀарх лаьцна, юха оцу аьтту куьйга царна, оцу аьтту куьйга царна цӀано ярх лаьцна, уьш хӀинца-хӀинца бен тӀаьхьа кхин а ца буьйлабелла, цундела Делан Элчанна иза элча хилар билгало ю окху хӀуманашкахь Делан Элчанна дуьйцуш долу. Делан Элчанна шена хуийла а дац и хӀуманаш. Делан Элчанна шена хуийла а дац и хӀуманаш, Делан Элча изжа санна Ӏарбоша Ӏарбо хилла а ву, иза уьш хьалакхиънача хьалакхиъна а ву, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн хаам бина окху хӀуманашах лаьцна. И цундела иза Делан Элча элча хилар кхин цхьа билгало ю окху хьадисашкахь, иштта хьадисашкахь дуй. Нахана хууш доцу хӀуманаш ду цо билгалдоккхуш дерш, хӀуманаш царна, والحمد لله رب العالمين.